salutaris Hostia, qui celi pandis hostium, bella premontus stilia, dara porfer auxilium, onitrino Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Prayer of the Angel of Peace before the Blessed Sacrament. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasing salamat sa imo sagpod kami. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuhi ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa Ang langit. samong kakanon sa roal daw itao mo sa muya mo niya. Asin patawadon mo kami kan sa mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawan mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasing salamat sa imo sagpod paman. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahayan si mang mahal na atin sa Jesus.
Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami unyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman, aki pati ng Espiritu Santo. Sining ng pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman yun yan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kadayon ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa imong pagkahera. Aninot na maliwanag na misteryo ang pagbunyag kay Jesus. Ama niya manayaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuhi ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, minsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moyang. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marami. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyang sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong na nga imong gayo kan sa imong pagkaherag. Ani kaduang misteryo ang pagpamidbid ni Jesus sa kansadiri sa kasal sa Kana. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ng siring sa langit.
Ang sa mong kakanon sa aral dawit amo sa muyan niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mal na aking sa Jesus. Pagumaon, Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng aipukan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagrukyaw kang kahadean ng Diyos. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, minsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual dawi tao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan sagod sa paghiyadan niya mo. Amen. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kaino tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nagayo na ngaipukan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo ang transfigurasyon. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral dawit mo sa muya, ngunyam, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Amahan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-uumaw, sa kain at tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nanggayo ng aipukan sa imong pagkaherap. Ani kalimang misteryo, ang pagtugdas kan Eucharistia. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itaw mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kaino tinote panggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus Jesus ko, ko, patawara patawara kami kami kan kan sa sa mon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng ipokan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan na sing kamisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang pinagaghang niya mo na mga pinagbabako asin nananangis, digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingya kami kan mga matamong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa mon sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mahamiso na Berhen Maria. Ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Tanganin papagkaniguan na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na akihulikan sa imong pagkanitao, pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo ng balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Berhen Maria, masunod lugod niya mo ang saindan mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan. Huli man sa na kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni ng Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine.
Matindog po ang gabos. Umabunan kagurangan, magawit sa kaugmahan, patanugo ng gitara, hayupon niya to ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa, ngunit pinagian sa tuyang mga paksan, kan kita nasa Ehipto, sa irarom kan kadigluman, umawon ng kagurangan, magawit sa kaugmahan, patanugo ng gitara, hayupon niya to ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Dulot man niya ito ining Santa Misa, kasabay kan sa ito yung mga intensyon para sa kay Panginoon kan kalag ni Jose, ni Lito, asin man pasasalamat ni Ad Colot. Sa ngaran ka naman, asin ka na kay asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ang damon niyaton sa tuyong mga sadiri, magagad ng kapatawadan sa kagurangnan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa Indo mga tugang, nako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, kaheraki kami, kagurangan, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Mamibi kita. O Diyos na danay na nagmumukna sa imong simbahan, nin mga bagong paarog nin kabanalan, warasan sa mo na magdayupot na gayo sa mga inagihan ni San Alfonso Maria, Obispo, sa kahigusan para sa mga kalagtanganing magkamit kami kan siyang mga balaog sa kalangitan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kang mga babasahon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. An tataramon nin kagurangnan, nakaabot kay Jeremias na anolay, bangon, asin paduman ka sa harong kan parakuron. Duman ipapasabot ko sa imo ang sakuyang tataramon. Nagduman ako sa harong kan parakuron, asin ituon siya duman nagaabala sa atubang kan sa iyang koronan. Ang daod na dalipay na sa iyang ginigibo na raot sa iyang mga kamot. Kaya naggibo siya ning sarong bagong daod, siring sa pinagmarhay niya. Dangan uminabot ang tataramon ning kagurangnan na anolay. Di ko daw magigibo sa imo, harong nin Israel, siring kang ginibo kaining parakuron. Hilinga, taarog kan dalipay sa kamot kang parakuron, siring kakaiyan sa sakong mga kamot, o harong ni Israel. Tataramon nin kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Palada ng tinatabangan kan Diyos niya. Umawa ang kagurangnan kalagko, o umawon ko siya sa bilog kong buhay, aawitan ko ang kaumawan nin sa kuyang Diyos, mantang ako may buhay. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Di kamo magsarig sa mapangyari, sa mga aki inin tawo, huli tamayo sa indaan kaligtasan. Kun sinda magadan, minabalik sinda sa daga. Sa aldaw na iyan, napapara ang gabos nindang kaisipan. Palada ng tinatabangan kan Diyos niya to. Paladan ang tawo na tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang sa iyang paglaom ibinubuktak sa Diyos, nakagurangnan na naggibo kan langit asin daga, kan dagat asin sa gabos na yaon dyan. Palada ng tinatabangan kan Diyos niya to. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa imong Espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa katawohan, siring man ang kadayaan nin langit, nakakabaing sa hikot na inihulog, sa dagat asin nakadakop ning gabos na klasing sira. Kan pano na hinawas sa sindinera sa baybayon, ang mga marahay na sira tinipon sa alat alagadan mga maraot itinapok. Arog kaiyanan mangyayari sa katapusan nin kinaban. Maluwasan mga anghel, ang mga maraot lalainon sa mga banal dangan isusugba sa hurnong nagkakalayo. Dumanan pagtangis sa sinpagragot nin mga ngipon. Nasabotan nindo ini, opo, simbag ninda. Sinabihan niya sinda, ang lambang para tukdo na may pakasabot dapit sa kadayan nin langit, nakakabaing sama nin pamilya na minakuanin mga bagay na bago asin mga bagay na daan hali sa iyang sarayan. Pagkatapos pag-usip kaining mga parabola, naghali si Jesus duman, nakaabot sa banwa na sinagtukdo sa sinagoga. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga po sindo mga tugang. Ngunyan na promerong aldaw nin Agosto sa tuyang ginigirumdo masin sineselebraran buhay
asing kabanalan ni San Alfonso Maria Ligore, sarong obispo asin pundador kan Congregation of the Most Holy Redeemer o mas midbidtang Redemptorist, mga misyonero. Asin ang counterpart ninda sa babayi ang Redemptoristins o mas midbid naman sa apod na Red Nuns dahil sa indang bado, kulay red. Yaon po sinda, igwa kita digdi sa Albay, yaon sa Gugon, Legazpi City. Asin ang sa tuyang parokya nagkapalad na makinabang kan sa indang karisma, kan regalo nin Diyos sa inda. Ta nagmission man po sinda digdi, kan mga nakaaging mga taon, nakipamuhay sa sato, asin nagtabang, asin nagpahayag kan marhay na bareta nin pagliligtas, nin yanayaon kay Jesu Kristong kagurangnan. Si San Alfonso, sarong tao na dakulo ng posibilidad sa buhay niya dahil siya mayaman, may kakayanan, matali, marayan buot. Balo siya na maging lawyer, maging civil lawyer. Kaya lang may pangyayari sa iya na di siya naging successful. As in, dahil duman sa iyang dahil pagkapasar, sa iyang failure, sa iyang frustration, gayod, naisip niya na baka inipasabong na iba ang direksyon dapat kan sa iyang buhay. Ginibo niya ito as in tinubod niya bilang tanda na siya inaapod nin Diyos sa pagpadi. Mala, nag-adal siya para sa pagpadi, pero kakaiba dahil kahit itong panahon pwede pa man gayod na mag-adal ng theology na dahil ka naglalawag sa seminaryo. As in, naordinahan nga ni siya bilang padi. As in, nag-star pa sa sindang harong, karibanan na sa iyang ama. Sagkod na sa pagdalagan kan sa iyang istorya, nakamidbid siya na nagkaperang tao, ng sarong padi, na banal, na naging obispo naman nga ni. As in, sa pagkikitong amigo niyang padi, nadiskubre niya ang siyang bukasyon na magtabang, magpundar, nin mga grupo, nin mga misyonero, as in grupo, nin mga kontemplatibo. Ang babayi, ining mga Red Nuns, sa tabang ni Sister Celeste Costa Rosa, as in, ang mga lalaki na ining mga Redemptorist. Mahiling tadigdi po mga tugang sa buhay ni San Alfonso de Ligore, ang katotoohan kan enot na binasa. Si Propeta Jeremias inapod nin kagurangnan na sinubol sa parakoron. Dapat iningani ang adala na sin pagurupurupan kan tiwi. Ining istorya kan parakoron na ini. Asin si Jeremias. Sabi digdi na pinahiling nin kagurangan kung paano magibo nin koron so daod. Ginigibong koron, pinoporma alagad nararaot. Pinapayag digdi ang sarong katotoohan na gustong manudan ng Diyos ni Jeremias na kung an sa iyang buhay ikakaag sa kamot nin Diyos, ano daw ang pwedeng magibo nin Diyos? Bako ba daw na mas urog pa sa pwedeng magibo kaining parakoron? An imbitasyon sa to mga tugang na iyo ipagkatiwala ang sa tuyang buhay siringkan dalipay sa kamot nin parakuron. An kamot nin kagurangnan nin Diyos na naghaman kan gabos, digdi sa kinaban, kan gabos na nilalang, ano daw ang pwedeng gibuhon sa buhay nin sarong tawong ipinagkatiwala, ipinagpaubaya sa kamot nin Diyos. Ini ang buhay kan mga santo arog ni San Alfonso de Ligore. May mga plano sindang sa diri. May mga pinag-iisip sinda na para sa sadiri. Alagad, minaabot sa punto na di sinda nauugma, wara sindang katuninungan,
sa mga sadiri nindang plano. Minsan, ang mga failures, frustrations, mga bagay na dahil kita naging successful, nagiging kasangkapan iyan sa kamot nin kagurangnan. Tanganing urog pang mapakarayan sa tuyang buhay, asin magikitang instrumento para sa kahadean niya, sa pagpapamuraway sa iyang ngaran. Asin bako iyan kalugian, dahil nawawara sa to pag kinakagta ang buhay ta sa kamot nin kagurangnan. Sa katunayan, yan pangani ang sa tuyang kapanoan. Diyan nanunumpungan ang tunay na kaugmahan asin nakakamtan ang tunay na katuninongan. Kita man nagkakaigwanin kahirasan, naiilawan man kita kan kamurawayan nin Diyos. Kaya bakong kalugian kung kita magtiwala sa Diyos. Bakong kawaran kung kita magpaubaya sa gibokan sa iyang mga kamot. Kadakol ng pureba sa buhay kan mga santo. Mala si San Alfonso, namidbid na bilang saro sa pinakamarhay na mga teologo na nagtutukdo manungod sa kung ano ang paagi na mas maging marhay na Kristiyano. Dakol na tabangan ng mga dukha, dakol na inspirar ng mga kalalakian na sin kababaihan na magpasanggangon yan, yaon pa. Nagigibo nin mga marhaya sin banal na bagay. Gayo man kita magiging arog ni San Alfonso na mapundar man nin mga grupo. Dahil ang namal na Diyos, may plano sa lambang saro sa to. Asin yan, ang pinakamarhay man para sa to. Ang lambang saro unique, kaya igwanin unique na plano ang mahal na Diyos. Ang mahalaga, sabi nga ni sarong padi na midbid kong banal, ang mahalaga, iyon gibuhon, asin hamanon, ang kabutan nin Diyos sa satuyang buhay. Pero nagpupun iyan sa satuyang pagtitiwala, asin pagtugot na ikaagan sa dirita, gabos na igwa kita sa kamot nin Diyos, ang dakulang para koron. Magtindog po kita sin magpamibibilang banwaan. Itas niya to sa mahal na Diyos, mamumuto na sin makakamhan, nakaglalangkan gabos, ang mga kaipuhan ta. Siring man, ang kaipuhan kan bilog na banwaan, asin kan mga satuyang namumutan. Sa lambang kagadan, sabiyon ta kagurangnan, inanyugan sa mong pabibi. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. An mga obispo, mga kapadian, asin teologo, tanganing sa indang sunodon ang katukduan kan Santo Papa, Vikaryo ni Cristo sa daga, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. An mga namamayo nin banwaan, orog naan sa tuyang pinag-eero ka na barangay, tanganing ikaabot sa gabos na katanosan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. An mga nagugutom, mga daing gubing o iniirokan, tanganing sinda may rasan man ninibas sa indang mga pangangaipo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga may kamatean, tanganing day sinda magkulang sa pagkamuot asin pangataman sa saindang mga kaipuhan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Hinanyuga amaan sa muyang mga grangay sa mga pamibi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot.
sa imo pagkamatinao, nagako kami nin tinapay na idinudulot mi sa ihimo, bunga kandaga asin kan gibo kan mga kamot din mga tao ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawon ng Diyos sagot pa man. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sindong atang makumalugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon man lugod nin, kagurang na nanatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Gagurangnan kay raking palaadan sa mong mga puso, kan langit no nakalayo kan Espiritu na winaras mo kay San Alfonso Maria, na siya mag-celebrate kining mga misteryo, kan siyang sadi, asin huli man sa nakaini magdulot sa imo kan siyang sadiri bilang banal na sakripisyo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initaas mina sa kagurang na, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ulita sa fiesta ni San Alfonso Maria, pinapaugma mong gayo ang simong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, inuhulitan kan tataramo na hinaharubay, as ininantabayan kan siyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana, o sana, sa kaitasan, pag-umawon ang nadigdig, sa ngaraning kagurangnan, o sana, o sana, sa kaitasan, o sana, o sana, sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kay ining mga tang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God, sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magakaw kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkanyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretan niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalisin kadigtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-arang na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Joel, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostoles singgabos na santos na kay Topa, nakapagaya-gaya sa imo magkanigong maging kay ras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin, magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan nakakaligtas na togo na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalihan, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ang ngaran mo, magdatongan kadayan mo, mangyarian buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa roldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles katuninongan, iwinawalad ko sindo ang sakong katuninongan, itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubot kan sa imong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan dahanay na mapasing dugabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban maheraka. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban maheraka. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan, tawi man kami o kagurangnan nin katoninongan. Uyaan, Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan manginapod sa pamanggi, kan Kordero. Kagurangnan baka akong maninigo na ikamagtago sa sakwayang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Kagurangnan, Hesu Kristo, namutan mo simong banwaan sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Let us mamibi kita. O Diyos, na nagmukna kay San Alfonso Maria na maimbod na namamahala, asin parahulit,
kan urog kadakulang misteryo. Warasan ang simong mga parasunod, danay na mag-ako kay ni, asin pakaako, daing tapos na mag-umaw sa imo huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas singdo, Asin sa imong espiritu. sa pangatama na sin pagsurog ni Santa Maring Birhen na sa Senyora de Salvacion, bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan na nama asinaki, patin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tumunyan.